escucho. Pero no te vas a pensar que en eso ya fracasas, te sientes inseguro y te chocas con el kamikaze. Ay, ya cállate la verga. Yeah. Eres escoria. Y hablas de eso. Mis videos te lo sabes de memoria. Podrías repetir mis argumentos y posteriormente igual tu cadera quedará en el pavimento. Pero que la niña pues se pide trabajo, así que vete a la verga. Sabes que todo están de la mierda, no te preocupes, sabes que por eso ya si tú, si me subiste en un video, para subirte en YouTube. Ay, no seas cabrón, ni tu puta madre te conoce. Después de esto, evitas el roce. Por eso, aquí mismo tú eres feo, lo mejor que te pasó en tu vida es que te mencionara en un video. Ay, no mames, sabes qué va a pasar y tú por juntarte conmigo te conocen en la ciudad. Así que a la mierda, sabes que te mato, tu mamá sí te conoce, te voltea tus zapatos. Cuando mi mano lo hace pendejo, me paso con la tuya. Yo creo que ya los golea mejor, por eso a ti mismo, pues te lo juro, soy caracol. Mira, ya te trabaste, repetiste y no clavaste. Con estas mamadas tampoco crees que mejoraste. Piensas que me ganaste, pero nunca va a pasar. Mejor vete a videos, mejor vete a grabar. Wow. Mira la verga después de esto. Porque a mí mismo te lo juro, soy honesto. No sé si llamarte aquí mi amigo, voy a grabar pendejo, pero una porno contigo. Sabes que es un ataque, yo voy a estar detrás de ti como el pelón de Brandé. Así que quien es, quien es, soy, ya quien nos diga, solo de Santa Gripa, te violan como a mi Angalipa. Como mi abuelo, eres el pelón de Brandé, porque eres un rapero de medio pelo. Por eso aquí mismo, puto, te disparo en el espejo. Tu nivel, lo veo para abajo y lo veo lejos. No tienes un pelo de tonto, tienes cabellera de pendejo.